Ayushmanto dakkhinadakkam sincetva danam dinnantam yatha sukham paribhujjantu. Idam me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Uṇho me udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati. Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu buddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca paraṃ sati. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Petho loke tiracchāno nirayā ca avīcitu, hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhavābhave, Vasundharī sakkhī hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu. জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক, জগতের সকল প্রাণী সর্বপ্রকার দুঃখ হইতে মুক্তি লাভ করিয়া অন্তিমে নির্বাণ লাভের হেতু উৎপন্ন হোক। বলি সাধু, সাধু, সাধু। Tole sesi ye, murubbi tumi tingani ba gojani, to mutama byakuno dise ekang kora hong. Judiyo kono iyan dhormo kora noi, iyan samajik iya. Asole ami do itipurbe juge juge prai ami moa manuj kasa aisi, moa manuj pela aisi, de, amane ero do pelaiba, idikke gunai. Ekhon korai more, amar kichu jatir oposanskritik poriborton obo dokke lagette. Amar jarot kichu oposanskritik poriborton obo. Hoyto ba oneke besar gori pariba. Toile mui jodi ekkune pusa gong, ei moaba kar kar besi priyo koi sori. Kato dadu lagibo, kato jiru lagibo, kato mamu lagibo, bibhinno dhoronor lagibo. Ekhon ei je amar kichu oposanskritik, ei ami indi bujhiri, ei khare manchor, dengere manchor lage naki khare manchor lage na ekkan agere. Ekhon oi je ini moaba yor age, moaba gatta kutton, ini mot khayon mane cheni, si batasa nimbi aise, ami matolo gi goi. Mui mani ba ita yon dina, mui kitu yon. Moro gondo aise te. Tole ekko jonopriyo manuj, tomar amar bekkuno priyo. Bekkuno gom pana ekko manuj. Ei manuchchore je ekko mrito bekti mone gore ekko moa manuj bole sibe bole pobitro. Soyong Bhogoban Buddho ei moa manuchcho musule dine te bhabona gojire, onitto bhabona gojire. Moa manuchcho kase raga nai. Kintu se moa manuchchore ami ki gune pelaiti? Mod khane nesa gune pelaiti. To ibe amar kase ki mullo alo? Eh? Amar kase eto priyo kene elo re sibe? Accha, holi hola bandi jodi iyan Buddho gatto kuana bondo gori dilo. Gat kuana bondo gori dilo na sorasori. Moa manuj phelano phe. Oposanskriti poriborton gora diye kichu. Iyan thik noi. Accha, jara ei mrito gat ponchi, hora ekka mone hocche re, ama uttor oncholor etina ama sosan ama. Ikke ekko manuj, ami sir ama siruro puone, Nogaram. Ekdine moa manuj ekko putton doi do. Ore manuchani kaniton, ekko manuchani kaniton, abe buji buji kaniton. Kintu sidina ekkan ama Bhogobante emon ekkan sikka diye sorasori. Moa manuchcho putte putte pura pui no jai ro. Kichu kasa roi giyegoi. Dabani bere bere pui giyegoi, manuchcho roi giyegoi. Se muhutte kina hore manuchcho yagura moto keu nai. O bele mod lagibo, mod lagibo, mod lagibo, sunni ni. Bhogobante sunni mato na kam hoye. Eh? Yo, yo, ta nari puri pua sua, ye ki ki agone, yo, yo nai. Eh? Sa tumi to sho, yar toma bap. Yar toma dadu, toma priyo manu mane, khana to mane. To ikune jiba bache khana si mane kya bhasha tumi jai nai. Tai logote ko toma to eto sorom lagate kya? Kya gina lagate? Gina na lagibo ama to? Nak sibi sibi musulo jabi kore. Ar to jiba ama ki jonopriyo manu eto. To si mane kya ami fela ke mot bana khani. Noi. Dayok logi dikya noi. Mo manu dikya na felan. Iyan moi jama ekta Mahathero bhante age. Iyan ama pachjon bhante agon ek songho agi. To ama sangha ke somman kuri dilo. Eh? Ama to ama ei je kishukkon age, oi jara motani khai ami ta kucha kuchi bhitore misa ekhane. Sila luba, sila luba bhitore, kucha kuchi bhitore. To ta to kina kore Sura Meria kuar ki dorkar alo? Eh? Sura Meria majja hama tatra kuba ki dorkar alo re? Already lo khai bela gi ami. Eh? Acha, iyan sara ki onyo kono poddhoti nai, sai me dekhai jai kena. Iyan sara, mancho mora gat kujbar somoy, mod no dile kono onyo kono poddhoti age kina, sai me dekhai diso. Naki mod no dile no kujba ke? Oi to no kujba. Kiya bacche no kujba? Ta puasa puri gele, ta jamai puri gele. Akan mittha dristi age. Iyot bele nijor bongsodhor sara naki bele onyo bongsodhor bele toino bole ekkan kora sunyo he. Hojjon ekkan kujon noi, sibar no sunyo. Sun bele aro bele nijor iya bele lage. Are, eto mittha dristi moddhe dubi thana thik nubo amar. Bekkune khani ni yo. Kichu poriborton howa poribo amattun. Ami koi ekkan jodi niyom buli, hoyto ba ei niyoman ami ekhono Hindi moddhe prochar no gori. Bishesh kori Teknaf oncholot, ji sosano moddhe ami mora manu, mane mod khaiya manu dikibong, sibare ami sorasori na to manu ses goribong, na to bhikkhu songho uri jaba koi. Egule sandina koi ko boto buye. Ekhon amattun sunitto poriborton gora dorkar age indi. In gom noi, edike mod khai na, jaguna, edike mora gat kua na, iya amar bekkune gom mane noliya. Ei sana pacha koi dong te. Iyen utsorgo, ami ji dhormo desonani goi, sani ami utsorgo goi. Sana pacha iyen utsorgo gore kora noi. Ene to karo to rag uribo, jara mod khaiya manu ta to rag uribo. Jan sotto kora. Ekkune dino sotto kora kono mullo nai. Kintu ami saiki amar loto gom oibo. Kichu mittha dristi dur hoito. Mod khaine laj pela na, iyan kom iyar moddhe agre. Tripitokor moddhe jodi kono paror moddhe jodi lega thai, mod khaine laj pela ne, toile mui ki na pare, je bekti ba Tripitokottu pabo, mod khaine laj pela na, se bekti bare mui puroskrito gorim. Me dekha dibo. He me dekha dibo. Iyeno Tripitokot nai. Shastro dhormo to iyun nai. To ami kon sanskriti to palong iyan, kon somajot to ami iyan palong. Mod khaina gat kua na, mod khaina mua khela na. Tumi to poriborton howa poribo. Jai hok, kichu mone nogorio. Jan asole poriborton howa poribo na amattun. Iyun no khuli asole thai jai goi. Ei mone mone kina pare sini gat kotone ei moro baire ase, ekkan ki asa nai ase mone mone ki goi. Bujila ni? Iyun bek goi iya lage. Jai hok, bekkune joy mongol kamona gong. Ama bekti ba jate gom jaga jormo hok goi. Ei asa bhat kamona gong. Thik ase? Oi, ekkan phera di ate. Mane au kare luk, kan bai ki jo. Alago, alago. Alago. Paran, paran.